Dipartikkenon naing takkas bototta ahadu pama ahadu pasa. Jujut binegi amang diak kasidok hata. Didok songon didok ni pasa ninna hape upama di hatahon. Didok songon didok ni upama alai upasa di hatahon. Perbedaan ni upama do upasa. Upama ima tudusan hata tudusan manang tudus-tudus hiasan atau peribahasa atau dalam bahasa Indonesia disebut pepatah berupa nasihat manang si paingot upamaon tangbuy dirubah-rubah isina manang perkataan na nunga bego diciptaon na putus ilulutu tangbuy be rubah-rubah utta isina manang kata-katana manang hatana upama ima tudusan hata tudusan manang tudus-tudus hiasan atau peribahasa atau dalam bahasa Indonesia disebut pepatah upamaon tangbuy dirubah-rubah isina manang perkataan na nunga bego diciptaon na putus ilulutu tangbuy be rubah-rubah utta isina manang kata-katana manang hatana contohna pamani putta ilulutu nama dok jadi songon ida di balanga maksud ni pamaon ima asa terbuka transparan asa langsung dihatahon na sebenarnya unang pola ditutupi asa termurah masjid tusa jadi nang buiri gatiyon hon kebido honon tidak songo juhut di balanga numalari be do tujuanna gudang dobe akau pamani oputana perjului sarana idok jolo ni dilak bibir asa ni dok hada mana unang tertutup berak unang terrobo tujuan yon omma nasihat asa hati-hati lau matok akka naik siata unokta unang adong akka penyesalan tabas mau muse upasa ima panggiduan dua tangiang dua dan harapan omma di sini upasa bolo di bahasa Indonesia didok mempantun alai upasa bodo dirubah akadata asal ma kok di tujuanna bodo robota sesuai tujuan asa lempot artina asa lem takas tujuanna ima pangiduan do tangiang upasa ima pangiduan do tangiang dua dan harapan bolo di bahasa Indonesia didok mempantun bersajat a abi jadi opak beres ma bolo paso alai upasa bodo dirubah akadata asal ma kok di tujuanna bodo robota sesuai tujuan asa lempot artina asa lem tatas tujuanna jadi upasa ni uput tena berjulu ima saya tangiang saya pasu-pasu saya penghidup domat terebata contoh bitang narumiris dobun na somorop anak yang dirilis buru be atong torop buru tabatta bitang manarumiris dobun na somorop idolok ni probatua anak yang dirilis buru be atong torop tunga muma satu nasaromba dua buru roba-robaon bolo upasa alai bolo upama tangbui roba-robaon nunga beku bahasana tersunguni mawang perbedaan ni upama do upasa mono tunga dong na orang lubi
Rapi tapasi kopon videon asalam tudengganna asabui lestari onotta tuaka sudut na poso. Horas